Kangaamiormiutoqqat ilaat aappariit isersimaffigaagut. Maria aamma David Petrussen, qanga aallaarsimasarnertik aallarniutigalugu oqaluttuarniartut. David, siulliullutit aallarteriaruit. Tassa qanga aallaarsimasarneq eqqaassagutsigu siullermik uanga eqqarusuppara meeraagallaratta aallaartarnerit taamanikkut qanga kalaallit pissusiviat atorlugu tassa ingerlanneqartartut. Tassa upernaap imaluunniit ukiup aggorneri malittaralugit piniakkat malersorneqarnerat taanna tunngaviusarami qangarsuarli taanna taamaattoq. Uagut 60-inik ukiunik aniuereersimasugut tassa amerlanertigoqqularnanngitsumik taanna angumeraarput. Qanaatut periaaseq. Tassa upernaakkut maajiunerugunarpoq tassa aallartulersarfigaa taamanikkut. Tassalu aalasakkat, ammassat, aammalu saarulliit, tassa sissamut piniat, aammalu aataatigeqqammiit, taasarpagut tamakkua, nalliussimalernerat taakku tunngaviusarput, tassa aallaarnissamut. Tamakkua ajornarunnaaraangata tassa aallaarneq aallaartulersarput taamanikkut. Kisianni tassa aamma aallaarnerup siornagut piareersartarneq aamma eqqaassagukku. Piareersarnerup malunniutigeqqaartagaa tassa missaatta. Tassa aggornersisarneq taamani atuagami. Nalunngilara ukiumut puisit pisat aammalu piniutit, angallatit, allallu naleqartut, taakku tunngavigalugit aggornersisuartartoq. Taava aggornersereeraangamik aallaarnissaminnut atortussaminnik. Tassa pisiortorlutik piareersaleraangata tassa pissanganik aallartittarpoq. Tassa tupitik iluarsartariaqalersimappata tupiliortut imaluunniit umiatsaat umiasalluunniit pisataat, iputaat innarlersimappata tamakkuninngalu tarteriisut. Tassa taakkua aggornersiaasartut immaqa taamanikkut, tassa massakkut pissuseq eqqaallugu immaqa taamanikkut tapisiat tamakku siulliit immaqa taama taagutsigit. Tassa tapisiatit taakkua atorluartaqaat, tassa malunnarluinnartumik atortarpaat kingunissalimmut. Naak massakkumut naleqqiullugu annikitsuararsuugaluartoq qularnanngitsumik aningaasat. Soorunalumi aamma meeraallit aammalu namminneq atigassalu tassa malunnavissuit malunnarluinnartumik atortarpaat. Ataata illit naammattunik aggornersisarpit? Aap, tassami. Malunnartumik. Tassa malunnavissumik aningaasat pissarsiarisarpagut taavani tassa. Pissarsiarisarpaat takussutissami qanoq atorluaatiginermik ajasoornartumik ullumikkut naleqqiullugu. Tassa taamaaleraangami soorunami naammassigaangamikku soorlu oqaannartutut tassa aallaartorneq pilersarpoq. Aallaakkaalersarput. Tassa uagut ataataga piniartuugami, piniartutoqarami. Tassami aalasartuunngivikkami tassa uanga taama pisarpara eqiasukkami. Aalasarnermut. Tassa upernaakkut uagut saarulliit peruttulermata meeraasugut tassa uagut taamani meeraanitsinninngaanniit tamakkua aalasakkat pinialeratsigit. Kisianni tassa tamakkua piniartut soqutiginngilai. Tassa qajartoruni naammagaat tassa taamanikkut kalaaliviit tassa. Aalisartuunik pikkunaagaat. Aalisartuunik pikkunaagaat qularnanngitsumik taakkua ilitsoqqussatik pinialeqqaarnerminninngaanniit. Tassami piniakkatik qimassinnaanngilaat. Taakkua pisinnaatillutik ajornanngitsillugit sammiuartarpaat. Soorlu uagut taamatut massakkut aalasakkat eqqarsaatigalugit. Soorlu tassa uanga massakkut ajoqitut suliaraluarpunga kisianni tassa taanna piniartunik aalisartunik qimassinnaanngivippara. Tassa taamatut taanna anersaanagiinnarsimagunarpara uanga. Uterfigeqqissuatsigit. Maria, ilissimi taamanikkut meeraallusi qaqugukkut piniariartarpisi? Tassa uagut 19. maj eqqaamalluartarparput. Kamilertarput nalliuttaami 19. maj. Taava sila ajunngeriaraangat. Ilaquttagut immaqami tassa qaninnerit kaffisortiinnariarlugit. Tassa Narsarmiunut aallaartaratta. Ila sukkattarunaraluarpugut meeraannasaalluta tassami taakkuinnaalluta umiatsiaamik. Tappikunga Narsarmiunut. Angajoqqaatillit. Suu, tassami ataatarput qamariartoq, aataarniartoq. Imaat. Narsarmiunut sunaaffami tassa ilikkaannaramikkumi aamma Narsarmiunut meeraqatigisorujussuugatsigit Narsarmiormiut meerartaat. Nasikkaatigut. Nunatta ilagigamiuk Qumaqattaq Narsarmiunut nuisarfipput. Qumaqattaminnguup nuigaangatta soorlu suna umiarsuarsuaq nuisoq nuannakkaangami. Umiatsiarput Qupinermik ateqarami. Qupinerup nuigaanga tassa nuannannersuaq. Suna taama tassami meeraqatissaqalerami. Tassa nuna qaaserigaangamikku illunut. Illusisimaqaarallartarpugut. Uagut meeqqat taakkulu illusisimmavitta meerai. Natermi. Ima. Natsia imaakkami illerata ataa saanngutaannaagami. Taamaalluta aasiit natermeerrattorsuulluta meerarparujussuullutami. Uagut amerlanermik. Kamilartarput tammaagatsigu. Sunaaffa tassunga nakkariarami imaat. Saanngummut. Eqqissiivilluni sinittoq. Tassa eqqartortuartarparput kamilartarput pissuseqarnermi. Ippassaani 65-iliimmat. Imaat. Anaanaga takuniarlugu pilluaqqujartorlugu majuarama. Majuaruusaarama. Taama oqarpoq. Tassalumi-aa ualimut nikissunnianngigunnarasi. Uffa pisinnaalaaratni. Taamanikkornisa eqqaallugu taama oqarama. Ima, aallaartarnerput. Inuuissiornera eqqorlugu. Suu, eqqorlugu tassami. Eqqukulaneruarput taanna inuuissiornera. Kamila. Tassa Narsarmiut taamanikkut inoqarsimapput. Tassami asimioqarfitta ilagaa taamanikkut. Kangaamiut asimioqarfeqarami pingasuni taamanikkut. Kisianni massakkut tamarmik inuiqarami. Sorliit? Narsarmiut, Timerliit, Appamiut. Una imaattoq. Taavi oqaasinut tapersiullugu. Aggornersisarallarmat taamani meeraallata. Ilami uagut uani illorsuarlaat saniani illoqaratta. Eqqarpoq qaarsorsuugami. Ilumummi iputissarsisalerlutik. Tupitit iluarsaarlugit, qaarsorsuarmut siaarlugit, misissorlugit. Ilumummi qaarsorsuaq tamanna ima. Qapiarnerlukuni sannakkiartorluni iputiliorqaat. Ilumummi nuannissusia asseqarneq ajorput taamani. Tassa aasaq nalunaaqutigisimasuat. Tassa siulliit tamakku imaattortut. Aamma Taavi oqaasiinut tapersiullugu. Nipisanikkaangat. Nipisatorluartartut uagut meeraagallaat userisorujorujussuusaratsigit. Ataatarput nipisanniarngisaannarami aamma tassa qajartuinnarami. Ima. Taamaalilluta meeraqatitta ilaat oqarpallapput nipisatornerminnguaq nammineq qaaliivilluttaaqi ilumut usornaq. Taamanikkut Kapuumi nipisat piniartarallarmatigit. Tassa. Massakkut nipisarpassuugaluarpoq kisianni aamma nerilluarnissaq pilernikuuvoq. Taava tassa upernaakkut aallaraangassi sumukartarpisi? Tassa uagut aalajangersimanerusumik upernaakkut taakkua oqaatigereekkakka aalasakkat aammalu puisit. Taakkua tikeqqammermik eqqarsaatigalugit Kangerlussuatip avaatungaanut timerliit eqqaanut. Timerliit tapianik Kangerlussuatip avaatungaaniikkamik. Timerliit eqqaanut tassa aallaartarpugut siullermik. Tassa tappikani aalasakkanik piliniartarput aammalu anguniarluni ataatarput tassami aataani. Kisianni tappikaniiginnartanngilagut aamma. Tassa taamanikkut piniakkat malersorneqarnerat taanna suli piigamikku. Taava aataat pulagaangata Kangerlussuatip saamut iluarlutik. Taava tappavani puallarserlutik uninngatsiarneranni malittarpaat tappavunga Kangerlussuatip saamut. Tassa Kangerlussuatip saap maani paatungaani saqqumiinnartut ilaanniikkaluarput iluarujussuarnik ajoraluarput. Tassa Aapakuup nunaata eqqaanut. Kisianni Aapakuup nunaata kangianiittarpugut uagut iliverni. Taateraat paani. Tassa tamaani aataapput aallarnerani tamaani aamma nangittarpaat. Qanoq piliarisarpisigit? Meeqqat ikiuuttarpat? Soorunami. Tassa ikiuuffigisinnaasagut taamanikkut meerasugut ikiuuffigisarpagut. Suna pisinnaasarput tamaat angajoqqaata suliarini sassaanut tunngasoq ikiuuffigisinnaagaangatsigu ikiuuffigisarparput. Tassalu pisinnaanngoratta qularnanngitsumik aallaartornermi uagut iluaqutaanerpaaffigisavarput tassa iputtuusaratta. Soorunami tassa ipuinnarmik ingerlaartaratta. Qanoq piliniartarpat soorlu aataat aalisakkallu qanoq piliarisarpat? Tassa aataat piliarineqartarnerat imatorsuaq uanga eqqaamasaqarfiginngilara aamma ukiussamut peqqumaasiffigingatsiarneq ajorpagut tamakku atigeqqammiit uagut. Kisiannimi piliniartarput aataanut tunngasut soorlu Inalukka aamma immerlugit. Tassa imullugit kukkarnaaliarisarpaat. Soorlu tamakku oqaluttuarineqartartut tassa ilaatigut atortarpaat. Aammalu soorunami panertissinnaasatik. Tassa panertuliarisarlugit. Kisianni tassa annerusumik piliniarnermi uagut meeraanitta nalaani aalisakkat ajornarunnaarnerat eqqarsaatigalugu. Tassaarulliit tisallugit qaarsiumaniorarlugit tassa ukiussamut. Taavalu nutaartorungariniarlugit. Suu, soorunami. Malersortarpaat taamatut. Maria, aamma ilissi pilisarpisi? Ilaana. Taamanikkummi aataa imannarsuujunnaarnikuugami nalitsinni. Nalitsinni aataaverutingajaavinnikuugami immaqa saarulleqarnermi. Illut taanna ilaat angaaqqat ernerisa angajullersaat. Ima. Ilagisaratsigu. Tassa tassannga qupinermi aalisaleruni arnakkut ittussaat. Ataatagummi aalasarumannginnamik. Taava ima. Saarullippassuit unnuarsiorlutik tikiguttaramikkit. Taava minnikutik sissamut nallullugit. Allaat ima piliniartartigipput anaanakkugut. Uagut sapingajalluinnartugut tisatilluta. Eqqaamasarpara minnikunik tisagama sissamumut pillunga assaanniilluta. Nerpitsiannguaq niggorsuarmi ipersuarmi suujunnaarnikuugakku. Tassa kingorna ilikkarnikuugaluarpara tisanissaq. Saarulliit aqajaruit panertiterlugit. Imaat. Niaquit avaavit piiarlugit panertiterlugit. Aatsaat tassa ukiumi orserartorlugit mamartut tamassaat. Kinillugit. Kineriarlugit, kinineri naammagilerlugit uullugit. Takussagaluarpasimamassa ussernikuuigit. Naa. Mamartuujorujorujussuupput orserartorlugit. Saarulliit aqajaruit panertut. Kinillugit. Niaquilu panertut. Avaavit piiginnakkat. Tassami. Alutornarpaluppat. Tassa taava upernaarsiortarpusi. Taava aasaq qanoq ingerlasarpa? Piumallerlutalu kuanni naannginnerini usunngussiartarpugut. Kuanni nagguit tamakku sorlai. Kuanni piiarlugit. Tigummut orserartugassat miserartorlugit. Kuanniliartarluta allatuutissanik piniarluta. Nuannertaqaaq. Sumi kuanneqartarami? Kuannilerujussuugami eqqarput tamarmi. Kangerluarsummut kuanniliaratta avunga qinngungajavianut killinnikuuvugut angut utoqqaq ilagalutigu. Kuannerparpassuit tikkikkaluarnikuuagut nalunngisaat qangaaniilli. Aasarnera eqqarsaatigissagaanni tassa aamma allamut nikingaarneq aamma ingerlajuartarpoq. Tassa uagut aasarnerani Eqaluit tassa kuunni majuleraangata. Siullermik uanga ilitserivunga kigani sermersuup alannguani. Eqalunniartartut ataatakkut takkigani Appamiormiut ilagalugit. Taavalu aamma takkiganiigunnaaratta Kangermi avani, Kangerlussuup avannaani. Uummannarsuup timaani tassa Ikillip tungaani. Tamaani sineriassuarmi Kangerup ilaani Eqalunniartartut. Tassa uagut aasaanerani annerusumik Iqaluit. Tassa pillugit aallaarsimaarnerusarpugut. Tassa juulip naajartornerani Kangerlussuarmi pulajartortut Appamiut uninngaanniit aqqusaartaramik. Tassa aasarpoq, tassa aasap nalunaaqutaasa ilaat. Taamaattaraluarput ukua allat eqqatsinniittunnaarfimmiut kisianni tunoqqutiinnarluta. Aamma Minarsarmiut uagutsinnit avannarliukanneramik timerliullutik. Taakku aqqusaartarnerat eqqaamanngilara, immaqa imaassinnaavoq tamaanngaanniit aamma aallariartortartut tassa pisiassaminnik allallu imaattorlutik. Kisianni tassa uanga taanna eqqaasavara Appamiormiut aqqusaartuleraangata umiatsiaarsuup tassa pulajartortut tassa aamma aasarpalaaqutaasartut. Tassa taamanikkut Iqalunniaraangatta taavani Kangermi meeraagallarattali Iqalunniaraangami imatut nappartanik immiiniarneq ajorput. Kisianni ukiussamut tarajorterisarput aammalu panertuliniarlutik. Uagut taanna attatiinnarparput maanngaamut pisinnaatilluta. Tassa imatut aammami immaqa tamakkua taamanikkut tuigunnaarami Iqaluit nioqqutigineqartarnera massakkut nutaanngorami aamma. Uagut tassa taanna ingerlatiinnarparput, ukiussamut nappartanik atigisaanillu immiilluta ukiussamut peqqumaasiniaannarluta Iqalunniartarpugut. Tassa oqaatigissavara uagut aallaarsimaartarnerput eqqarsaatigissagutsigu pisinnaanngoratta tassa 1955-imi katinnikuuvugut. Taavalu uanga 1954-imi iputtariaanngitsumik angallatitaaqqaarlunga tassa 22-nik ukioqarlunga taamanikkut. Taamanili ukiut massakkut 40. Tassa angallatitaarnermut kingornagut ukiut 40 piaqaangiupput. Taamanili Kangermut taavunga aasat tamarluinnaasa ilaanni aasamut arlaleriaralunga taavungartuartuugatta. Taavani massakkut illuaraqarpugut aallaarsimaffigisakkatsinni. Tassa taavani aallaarsimassarnitsinnut pissutiginerusagut soorunami tassa aamma piliniarnermut tunngapput. Tassa Kangermiikkaanni sutorumagaanni, sunniarumagaanni ajornannginnami. Soorlu? Soorlu Iqalunniarumagaanni, Iqalunni tarajorteriumagaanni, tuttunniarumagaanni, puisinniarumagaanni, timmiarniarumagaanni, suna tamaat pigamiuk kangiaq. Piisaartaqaagut taavaniikkaangatta. Annerusumik tuttut massakkut annerusumik aammami pisinnaanerput tassani apeqqutaalluni annerusumik sammiunnaarakkit. Taavaniileraangatta ilaanni tassa Iqalunniareerlutalu. Tassa Kangerluarsussuarmut Kangerup ilaanut taassuma. Iluallaannarlugit tuttusaattaratsigit tuttuissuit. Nuannertarsimassaaq. Nuannertarpoq. 54-imi angallatitaaqqaravit, qanoq ittumik angallatitaaravit? 10 fod. Danmarkiminngaanneersoq. 10 fodinnguaq. Tandemaskiinalik. Iluaq, ipussaarluni. Malugisumik. Maria. Angallatitaaqqaarara. Naapinneq ajorpisi meeraagallarassi taamatut angalaallaraangassi? Suu. Ilaanni assut uanga quiasaarutigalugu eqqartortarpara. Taakku Aqqaluakkut taavi angajoqqaavi. Narsarmiuuneqatigisaratsigit assaannilu tassani Narsarmiut Nunaata ilaanni. Taamanikkut taavi takunikuunngilaq. Uanni ukiuni tallimanni nukarliugami. Naamik. Suu, takunikuunngilaq. Taanna aamma qujanasivik tapukkaa tassa. Timertap eqqaaniiginnarneq ajorpugut aamma allamut upernaakkut nikerarpeqartaratta. Tassa ilaanni nunaqqatigisarsimagaluarpugut uagutsinnut takusimalerluta. Aamma ukialeraangat ilissi aavariartarpisi, Maria? Uunga siullermik ataasiaavillunga tuttunniannut arnartaanikuuvunga. Ipuinnaq Kangerlussuup qinnguanut Kujallermut. Ullut sisamat ilummukarpugut. Taamanilu ullut pingajussaanni aatsaat aativissatsinnut pilluta, nunakkut pisulluta. Taavalu aamma sinittariaannaavilluta tuttunniartarluta. Taava aamma tuttunniarpugut sermersuup killinganut nukarpugut. Sermersuaq qanittuararsuanngornikuuarput. Qangatta Nunaanni ateqarpoq taanna. Ullut pingajussaanik aatsaanngullutigu. Qasuleraangassi qanoq? Tassa unikkutta qasuerutta aallassaagut. Nerillusilu? Ii, piasaarnersuarmillu puallaallugu. Pisuttut sanigortakasattut uanga puallaallugu. Imaat. Tassa taamani takornarniarpara. Kangerlussuaq. Katikkattalu kingorna aatsaat Kangerlussuarmuliartarpugut. Aamma ima tarrillugu tappuunga tiffarluta. Aatsaat tuttunik piliniartarpugut. Tassa Kangerlussuarmiissaaratta taavunga Kangermut. Tuttunniarluta. Kangerlussuup tuttuini pualannerugamik Kangequt tuttui. Uanga eqqartortakkama ilagaat makku paaliarsuit qaqortut. Kangerluarsussuup qinnguaniillutaasik. Paaliarlisarama tassami aamma errorsivissannik. Nassartuaannarama. Imaattoq. Errorsiviginngeriarakku. Saleriarlugu. Tuttutaasa tunnuini immiarakku. Uusuliaritinnagit kininniarlugit imermut. Ulikkaangajallugu tunnorsuarnik. Oqarpunga takusigit oqaluttuaannanngortussat. Aasiillimmi massakkut. Ingasammi massakkut tuttut piniaqqusaajunnaarnerini oqaluttuaannanngorput. Tassa aallaarsimajartortarpugut kisitta. Meeraq allaqqitornaani ilalerluta. Ilassamaasiinnarluta. Taajanna Kangeq ima aquuteralaqanngikkallarmat ima aquuteralaqatiginngikkallarmat. Inoqarneq ajorami allanik. Uku Itillikujaataani Iqaluniarfii inoqaraluarput. Immitsinnut imaaliortuunnginnatta. Taamaalluta ataatsimik Ippikitsumiilluta aasiit meerannguit marluk ilagalutigit. Uumalu nukaa arnakkuni kujamukaannialeriarmagit imaattoratta. Ilagigamiuk taassuma aallaarutatta aappaata. Taamani meerarlu immaqa tallimanik ukiulinnguaq. Kisiat aapparalugu aallariarmata. Silagissuaq atorsaanersuaq ullaakkut. Allamik susassaqannginnama. Ujaqqanik katersilerpunga. Ujaqqanik katersillunga tupitta perui ilaartorlugit mannalu silagissuaq. Sunaaffa taqamut iseqarlunga. Taava ullorortoq takananga paatungitsinni akerami angallat. Pileriallarikka sunaaffa Itillermiut. Tulaffigimmatigut majuaqqullugit. Kuannerujorujussuaateqaratta. Natsillu qinnguata kuannersuit mamartorujorujussuit tatsimi aalleriarlunga. Nerleriarlugit uunnaavik ikkullugu tassami asimi taama tikeraarteqartarami. Ima. Kaffisornassaani ikkussillunga. Killutsigut. Ittuanuna oqaluttoq. Atorsaaqalunilu ima aalajartornerarlugu. Tassa tassani piareerami aallarmata kisitta. Ingasallunga ujaqqanik assartuillunga tuperput. Peroorlugu. Perui tamaasa marlunngortiterlugit. Sunaaffami unnuamut kisitta inuit annorersuarsiornialeratta. Uuma nukakkuni Kangaamiut tungaanut qanillattuukkai. Aquuteralaammi, aquuteralaanuna aserornikuummat. Unnuleriarmat ikumasartoq orserlugu, Pitrumarsi orserlugu. Tamaat tuperput nutaajugami qajannaatsorujussuaq. Umissoriarlugu, suna tamaat toqqut iluanut eqqussoriarlugu, taannalu aarpannguara. Aarimmi anoraasuasalerpoq. Anoraasuasaleriarluni maanna kangitsinninngaanniit aallarpallakkaangami, kuusaqqaannut aporpallakkaangami, aporpallariarlugu tungitsinnut aallartarami. Anori. Mannalu sialussuaq. Sialorujussuaq. Unnuaq naallugu uppertupilorujussuunikuuvunga taamani. Tassalimi kisitta inuit. Taanna tallimanik ukiulinnguaq kisiat aapparalugu. Uanga toqqupaat tungaanut napasuanut iigarlunga sialussiuserlunga toqqup iluani. Tungitsinnut anori ingerlarpalukkaangat tusaasarakkumi. Naqittaramisigut tuperput imaalillugu. Taama. Tassuuna imaattuatigut qorlortuinnanngorluni. Sialu. Illitta nalaa qaleriikkami, annoraaminermut qaleriikkami illerput. Ajunngilaq. Tassa sialutiutima imaattornera ulikkaartullu natermullu kuillu. Pitrumerserput. Qamissanasuginiarlugu qaminngitsooraangami suiallassuani. Ilumut taamani. Isumagalugulu taava. Tassalumi eqqarsaatigivinngilaraluunniit taanna uagutsinnut annaakkusungaarama. Tassaana ima. Pilattartinnikuugama tulimaat arfineq-marluk piiarlugit. Taanna qasuallaaraangat nanerlugu qasuersertittarakku. Taamatorsuaq anorlerunnaariarmat. Qasuersertissallugu oqorutitsinnut taamaat saperpoq. Qasusimagaangaarama. Ima. Nerfallarlunga taamaalillunga. Qasuerserakku. Iluamilluunniit sininngilanga taamani. Aqaguani taamatut anorlerunnaartoq. Ullorsuaq una takkutinngilaq. Kiisa tassa maani qulingiluat eqqarilerpara unnukkut suli takkugani. Ila taamanikkut nakuusimaqaanga imatut ernumanngilanga taamani. Tikikkami. Qulingiluat qaangeraat tikippoq. Qasusimavoq, qasusimavoq. Sunaaffa Simiutta tunuani anorersuarsiorujoorsimasoq. Umiat Saperngorluni. Umiat, umiaasani. Umiaa. Tassa. Taamaaliorsimasoq ulitsiisimagaa tasinngortaasarsuarmik pulasoorsimalluni. Qanoq ilioravit? Umiaama. Taamanikkut anorersuarmi. Umiatsiaaqqami. Persorisaarami. Ornittaaminga persori. Tassami tikigusullugit, tassami tikigusukkaluarlugit nalunnginnakkit tupi imaattoraluaruni toornavianngitsoq. Ilungersorama taamani, aluarama taamani, sunaaffa saperlugu. Umiatsiaaqqami sapera. Aquutsigu. Umiaasaqarluni. Persori. Ornikkaangat tikileraangat assumut saatersuiaraluarlugu kingusinaarlunga. Maskiinama artortorlugu unikkaangat. Assuatungimut innarlugu, assuatungaanut peruttorlugu. Unittorsuaq aallartinniarnera tippussuallunga innarlugu kivigama. Tassalu, tassami kivigama, qaartillugu. Allatut ajornaqimmat umiatsiaamik sinaagu aqqarama. Aqqarlungalu kissukkaluttuinnarmanga umiatsiaat. Aqqarlungalu quleruaat tiguinnarlugu innarlugu aqqarlugu. Nalunnginnakku nuumarlutannguup ungataatungaa kangiatunginniittoq. Taanna anguniarsaralugu innarlugu aqqarlugu. Umiatsiaat tiguinnarlugu. Itivik, itivik. Uiarniarsaralugu uiartikkakku. Sunaaffa taserarsuup iluanut. Taserasarsuup iluanut pulallunga. Taamaalillunga. Aammami soriarsinnaannginnama aquutiga aamma immaqa iluaniikkami aamma suliareqqaara. Taamaalillunga taserasarsuup iluanut pulasimariarama tinuullunga anini sapilerama aamma ullormut. Aquutigalu iluarsereerlugu, salereerlugu, aallarsinnaanngortereerlugu, periarnertut saperlugu. Tassalu taama isumagitiga taamanikkut unnukkut. Tassami oqarniarta qulingiluaqqaani aatsaat pisinnaanngoramik tikippakka. Soorunami ilungersoraluarnerma qasungaarsimagama aatsaat tikillungalu. Majuarlungalu aatsaat soorlu qasunerama malugilerlugu pisinnaajunnaarpunga, pisinnaajunnaavillunga tassalu naallullunga. Tassa piniartuutillu aalisartuujuariarlutit, 85-imi ajoqimut ilinnialerputit, aa? Naamik, atuaasutut. Atuaasutut, ajoqissaalerineq taamanikkut nalliuteriarmat taava qinnuigineqarnera naapertorlugu atuaasutut ikkuteqquneqarama aamma soqutigigakku. Taama oqaannarlanga soqutigigakku inuusunninnilli. Immaqa soorlu peqatigiiffiit eqqarsaatigalugu perisarsiornermut tunngasut tamakku kajaffiginngikkama. Akuersigama. Tassa ajorinnginnakku soqutigigakku ingerlatiinnarlugu taava. 89-imi inertut ajoqit. Ineriarmata tullissaanut. Siullermik 79 mianertussanut qinnuigaluarmanga. Piumanngeqqaaraluarama. Taava tullissaanut qinnuigeriarmanga akuersillunga. Tassa iluatsippoq. Taama oqarsinnaavugut. Iluatsippoq. Kisianni aamma piniartorsuartut immaqa imminut taasinnaanngorsimavutit qanittumi nannussimagavit. Massakkut taanna piniartorsuaq taava atorullaarnikuugami. Tassami imaattoq isertorneqarsinnaanngilaq tassa uagut peroriartornerput eqqarsaatigalugu piniartuinnavinni isigisaqarlutalu. Peroriartorsimasugut aamma aalisarneranna nuannarisaaginnginnatsigu. Aamma soorlumi aalinniarneq, puisinniarneq aamma tassunga ilanngullugu uanga nuannarisorujussuugakku. Tassa maannamut attallugu. Tassa uannut pisarpunga. Kalaallit soorlu imaassuakkut tamakkua eqqarsaatigalugit aattorusuttut inuit siuliani. Immaqaku uanga tamakkua ilaatigut malikkikka. Tassa una pisarakku aamma 61-imiili. Maani qilaluaqarneriaratta. Avannaani qilaluarniartalerpunga. Tassa pisinnaatillunga ukiut tamaasa oqarnissaq. Issarmiaasiit aallaraluarpunga sunaaffa isikku akunnassanertortut. Angatatsinni anganna sulinngiffissannguakka asuliarnialerriukkiartunik utipallaannarama massakkut piukkoraluarpunga suli tassa. Qilaluarniarniarlutit. Tassa taanna uanga eqqartortarakkumi. Tassa piniakkat nuannarigaluaqaakka. Kisianni tassa qilaluqqaroortammi ungasiamut aallareersimatut isannerlutik puigaangamik saneqqamikku aamma titarlutik tassa aatsaat inuunermi nuanneq. Tassa piniartutut aattorusunnerup tamassa ilisarnaataa siulilissaatiga qularnanngilaq tassa taanna. Tassa nuannarinerpaarpaasara piniakkani taanna. Piniagara aanaartut takussallugu. Ajortassami. Nuannarisara. Siulitsinni qularnanngitsumik kingornutaa. Suu, tassa piniakkat ilanngartuaannarpakka. Tassa ukiut tamaasa. Tamakku aarrit qilalukkat. Tassa pisariuaannarpakka. Ornittarakkimmi aamma. Uanga. Qeqertarsuaq kaajallallugu. Siorna 93-imi aamma. Taava kaajallallunga aamma. Piniariaqarama aamma nuanneqaaq. Taamatut pissuseqartuaannarpunga. Pisinnaatillunga tassa qularnanngitsumik kajumariuassavara taanna. Issittut uumasuit. Videorlugit nuannarisariaqarpakka aamma tamakku isiginnaartut. Nannut tamakku. Tassa naammat aatsaat allamik taarsissallugu anissiarput iserput kananiipput nanorsuaq. Sunaaffa qanormarlutigu nanoq. Videorlugu. Naaruttorlugu tassa. Tusaaqu. Imaallaat taanna susaartarilaaraluallarlugu tusaaq. Nuanneqaaq.